Masana bwino alachitatu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Nyumba ya Malamulo yavomereza dongosolo la zachuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ya ndalama zoposa 10.97 trillion kwacha. Makolo mdziko muno awapempha kuti akabayitse katemera wa polio kwa anawo omwe sanadutse zaka 10 ndipo boma likuunika ndondomeko yokhudza chikhalidwe ndi cholinga chofuna kuteteza komanso kupereka mpata wofanana kwa ochita zaluso a akazi ndi aamuna. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Nyumba ya Malamulo yavomereza dongosolo la zachuma cha boma la chaka cha 2026 mpaka 2027 ya ndalama zoposa 10.97 trillion kwacha. Izi zikutsatira kuunika ndi kuvomereza ndalama zomwe nyumbayi yayika ku nthambi komanso maunduna a boma okwana 59. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Nyumba ya Malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026 kufikira 2027 itaunikira ndalama zopita ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma kwa tsiku limodzi. Aphunguwa anayamba ndi kuunika ndalama zopita ku nyumba za boma ndi kumalizira zopita ku nthambi yoona za malamulo ya Law Commission. Mwazina, unduna wa zaulimi awupatsa ndalama zoposa 971 billion kwacha. Mabungwe a boma alandira ndalama zoposa 440 billion kwacha. Nthambi ya Roads Fund Administration yalandira ndalama zoposa 447 billion kwacha. Ndipo ku unduna wa zaumoyo ndi ukhondo kwapita ndalama zoposa 558 billion kwacha. Polankhula nyumbayi itavomereza ndondomeko ya chumayi, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha anatsindika kufunika koyika chidwi pomalondoloza momwe ndalama zomwe aziyika mu ndondomekoyi zikuyendera ndipo ati udindowu ndi wa wina aliyense. Kubaso ndiwapemphe kuti amalawi aini wake ali ndi mbali kuti budget imene iyende bwino. Si members of parliament okha, ngakhale anthu akumuzi ali ndi mbali pamodzi kuli ma village development committees, komanso mafumu ku area development committees, ma councillors kwa DC wina aliyesa ali ndi mbali, kama NGOs ali ndi mbali kuti budget imene iyende bwino itenga kuti tonse tigwirane manja tione kuti ndalama zathu imene tayika budget muja zipite koyenera kuti anthu amene ayenda kupanga benefit apange benefit. So ndi chimene mina ndingapemphe. Pa mfundo zomwe makomiti a Nyumba ya Malamulo anapereka, ndunayi yati boma likuchita chilichonse chotheka kukonza nkhani za ngongole zomwe dziko lino lili nazo ndinso kuti boma liwonetsetsa kuti lachilimika pothana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Ndikuziwa kuli anzathu ama business ang'ono komanso ngakhale makampani athu akuvutika kuti apeze foreign exchange. Anthu akulephera kuti apite mwina ku Tanzania akapange business, akulephera kuti apite mwina ku South Africa, apite ku China akagule zinthu. Ndiye ndifuna ndiwasimikizire kuti boma lawo la Professor Peter Mutharika tiyesesa kuti tikoze nkhani ya foreign exchange. Tifatika ngokoza nkhani ya foreign exchange kapanda ndalama zakunja. Ndifuna kuwasimikiza Malawi kuti dziko lathu likhalibwe yaso muchimake. Chifukwa vuto lalikulu ndi foreign exchange. Nduna ya zachuma yatsimikizira Malawi kuti ndondomekoyi ikuyankha mavuto omwe Amalawi ali nawo komanso yaphatikiza mfundo zina zomwe magulu osiyanasiyana anapereka ku boma. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha yati boma likuunikanso dongosolo la ntchito yomanga nyumba zoposa 10,000 za nthambi za chitetezo mdziko muno. A Mwanamvekha anena izi ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo ndunayi yati zikuonetsa kuti ndalama zomwe zinayikidwa ku ntchito yomanga nyumbazi sanazigwiritse ntchito bwino ndipo nchifukwa chake ayiyimitsa. A Mwanamvekha atsimikizira Amalawi kuti izi sizikhudza ntchito yomanga nyumba za anthu akhungu la Chialubino poti ati kauniuniyu sanakhudze gawoli. Ndifuna ndiwasimikizire anzathu a security kuyambira ku polisi, kandiwame, ku prison, kuti ifeyo boma la Professor Peter Mutharika nkhani ya nyumba fatina yambisa ndife project imene ndi athu
tionesesa kuti project imene ipitilire. Koma pano tayimisakaye pang'ono chifukwa choti project imeneyi zikuoneka kuti mwina pena pake ndalama sinaende bwino kukhali za 10,000 houses ichi. Ndeta ikapo anthu akauniuni kapena ma auditors kuti atichekere kuti chinavuta ndi chani kena kuti zikapo ndalama. Chifukwa singangoika ndalama tikuti kulivuto kuti ndalama mwina zingonongeka. Koma ndiwasimikizire ma senior management ya security institutions kuti tiyesesa kuti nyumba zimene timange andizimangidwa. Unduna oona zamalo wapempha anthu mdziko muno kuti adzitsata malamulo ndi ndondomeko za undunawo pomanga zinthu zosiyanasiyana. Nduna mu undunawo a Chimwemwe Chipungu yayankhula izi pomwe imakayendera mwadzidzidzi malo ena mdera la Livimbo m'boma la Lilongwe komwe anthu ena amangapo zipinda zosungira katundu moyandikana ndi nyumba zokhala wanthu. Ndunayi yati anthu omwe amamanga pamalo oletsedwawa anatenga chilolezo ku ofesi za khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ndipo yalamula ogwira ntchito ku nduna wa zamalo kuti afufuze nkhaniyi. Achipungu akufotokoza. Ifeyo tinauzidwa kapena kutsinidwa khutu ndi Amalawi akufuna kwabwino ngati mukumbukira mu chaka cha 2019 anduna anzanga anabweranso kuno kuzaona ma warehouse amene tikwaonawa amene nthawi imeneyoyo akuti amamanga opanda chilolezo cha kusire council komanso malo amene wawa si okhala ma warehouse koma tamvesedwa akuti anapanga ma application ku city council kuti amange ma warehouse amenewa. Ndiye tikapita ku office kwathu tikayang'ana kuti kodi anasatira ndondomeko ntchito ya malowa ya sintha ngati zinachitika anapanga ndi ndani komanso anavomereza ndi ndani kenako tikuziwisanisoni kuti next step tikupanga chani. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yalandira 200 miliyoni kwacha kuchokera ku bungwe loona za mafuta la NOCMA kuti ithandizire mabanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira kutsatira mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa madera ena mdziko muno. Komishonala wa nthambi a Wilson Moleni anati thandizoli lafika mu nthawi yake pomwe akufunika ndalama zokwana 17 biliyoni kwacha zothandizira anthuwa. Tili ndi zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Pali chiyembekezo chakuti ndalama zomwe lapereka bungwe la NOCMA zithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu okhudzidwa ndi mvula yamphamvu komanso madzi osefukira akukumana nawo. Malingana ndi komishonala wa Dodma Wilson Moleni, mabanja akufunika thandizo la msanga. Ifeyo ngati department yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi takhala tikuyenda maboma osiyanasiyana kufikira anthu kuona mavuto amene ali nawo komanso kupereka zithandizo makamaka zakudya ndi zithandizo zinaso zimene munthu amasowa pa moyo wake ngozi ikamuonekera. Ndiye tsiku la lero pamene NOCMA abwera kuzatithandiza ndi 200 million kwacha zitithandiza kwambiri kuti tikwanise kufikira anthu ambiri ndi zithandizo zosiyanasiyana. Ndipo mmawu ake mkulu woyendetsa chuma ku bungwe la NOCMA Sophia Mkandawire wayamikira nthambi ya Dodma pochita ntchito yofikira omwe akukhudzidwa. Mkandawire anatinso NOCMA igwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kukonzanso zipatala zomwe zaonongeka m'madera omwe madzi asefukira. Ifeyo tinaona kuti ngozi zikachitika suddenly chonchi ku mamidzi kwathuko anthu amakhoza kukhala kuti ma facilities athu aja ma healthcare facilities amene ali m'midzi mwina sali adequately prepared ndi magnitude ya chonchoyo ya vuto lokula choncho amakhoza kukonzekera koma mwina zina zimadzangopezeka kuti zaposa mene anthu aja amaganizira. Ndiye tinaona kuti pachifukwa chimene chichiti athandize kukakonza muzipatala muja nthawi za crisis chonchi zimafunika kuti ukafuna chipatala uchipezedi. Dziko lino lakhala likulandira mvula yamphamvu masiku apitawa zomwe zachititsa kuti madera ena madzi asefukire. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe.
Mlembi wamkulu ku nthambi yoona za luso la makono m'boma mu unduna wa zofalitsa nkhani wati undunawo ukuchita zoyenera kuti zomwe ananena mtsogoleri wa dziko lino kuti maunduna ndi nthambi za boma zidzigwiritsa ntchito luso la makono zitheke posachedwapa. Poyankhula ku nyumba ya malamulo mwezi watha, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula maunduna, nthambi komanso kampani za boma kuti ziyambe kugwiritsa ntchito luso la makono mu ntchito zawo. Poyankhula pomwe amakumana ndi kampani zofalitsa nkhani zomwe sizaboma, mlembiyo a Prosper Mopiwa anati aonetsetsa kuti izi zitheke poyika njira zothandiza luso la makono mpaka kumadera akumidzi. Akuzazo kukhala ndi kuthekera komapeza ma services amene timapereka ifa boma. Ma services amene timapereka ngati kupanga new passport or kuipeza passport ya nyuwani taizina umapezeka kuna kuthamanga kuchoka kumudzi kunja kuchitipa kuzafika kuno kulilongwe kudzangopanga fill form yoti kufuna kupeza passport. Andi timana kuna to solve zimene zimatanthauza kuti chani khanga kuti kumuzunza Malawi mucho sakuja kuzangopanga fill form akapanga fill form walipira ka uje kubwereraso then kera kama zabweraso kudzaona ngati passport yake yatheka. In the process amakhala kuononga ndrama zambiri and akononga nthawi imene ndiyo akuzomapanga zinthu zina mmemedzi nthawi imene ndiyo akuzomapindula zinthu zina. So tikuona kuti tapeza njira na kuti tapezera anthu aja azipanga access mafomu amene aja ali kwankuja kwawo kuchitipa kumsanje weva kwenali atipanga access form ija ayipange fill form ija pa phone pa laptop akayipanga fill then aitumize chifukwa cha connectivity imene tikupereka inde kuti azitumiza bwino foti connectivity ikhala kuti internet yokhala ili kumene ali. Ndipo mkulu wa bungwe loona za mgwirizano wa kampani zaboma komanso zomwe sizaboma a Patrick Kabambe wati miyezi iwiri kubwerayi ayitanitsa kampani zoti zigwire ntchito yoyika mizati ya luso la makono m'madera akumidzi. Ndefi project imene ya Digital Malawi Acceleration Project tutenga mbali pankhani imene pothandiza boma kuti tipitse pasogolo zofunikira kuti digitalization agenda ya boma imene ichitike. Ndiye pakali panopa msonkhano wa lero timakamba ndi anzathu wa private sector amene atithandize kuti tichite install ma cell phone towers malo kwana 100 mdziko muno. Malo ena mdziko muno oti kumavuta kuti apeza network taike ma towers kuti asavutike mapeza network kumeneko. Komanso tithandiza kuti maoffice aboma kwana 500 akhale ndi internet yosavuta ya makono yothamanga komanso yochipa. Izi zithandiza ndithu kuti ntchito za boma zipite patsogolo kudzera njira imene ya internet ndi makompyuta. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsani mitu yake. Nyumba ya malamulo yavomereza dongosolo la zachuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ya ndalama zoposa 10.97 trillion kwacha. Makolo mdziko muno awapempha kuti akabayitse katemera wa polio kwa anawo omwe sanadutse zaka 10. Ndipo boma likuunika ndondomeko yokhudza chikhalidwe ndi cholinga chofuna kuteteza komanso kupereka mpata ofanana kwa ochita zaluso a akazi ndi aamuna. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti mkulu wa zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Dr. Wamaka Nsopole wapempha makolo ndi magulu onse azipembedzo kuti alole anawo kukalandira katemera wa polio. Dr. Nsopole anena izi pomwe amakhazikitsa ntchito yopereka katemerayo kumpoto kwa boma la Mzimba. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Ntchito yopereka katemera wa polio yemwe amatereza munthu kuti asapowale ikuchitika kwa ana osapyola zaka 10 zakubadwa. Ntchito iyi yayamba pa 24 March ndipo idzatha pa 27 March 2026. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya primary ya Zolozolo ku Mzuzu, mkulu wa zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba a Dr. Wamaka Nsopole wati akumana kale ndi magulu onse monga azipembedzo kuti alole ana awo
kulandira katemerayu. Tikuziwa kuti pali zipembedzo zina zimene mamembers awo amakhala obwerera mbuyo pang'ono kuti alandire katemera, makamaka kuti anawo alandire katemera. Na china chimene tikuchita nchoti tikumana ndi magulu osiyanasiyana, makamaka amene tikuziwa kuti amakhala obwererako mbuyo kuti alandire katemera amene. Meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wati konsoloyi ikuthandizira kuti katemerayu afikire khomo ndi khomo. Ya tinakumana talumikizana ndi ma block leaders komanso ma councillors kuti awalimbikitse makolo, awalimbikitse anthu m'midzimu kuti atengere ana kuti akalandire katemera amene. Kumpoto kwa boma la Mzimba ana okwana 176,000 ndi amene akuyembekezeka kulandira katemerayu. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Ana opyola 500,000 omwe sanadutse zaka 10 ndomwe akuyembekezeka kulandira katemera owateteza ku matenda a polio m'boma la Mangochi. Mlangizi wamkulu wa zaumoyo m'bomali Achimwemwe Jera ndiwo wanena izi ku Mangochi pamene amafotokozapo za momwe ntchitoyi yayambira m'madera ozungulira bomali. Malingana ndi a Jera, ntchito yopereka katemerayo ichitika khomo ndi khomo mzipatala zonse za boma komanso msukulu za Mkombaphala ndi za primary. Monga mina mukudziwira nkhani ya matenda opolio yadziwika kuno ku Malawi. Ndi munthu mmodzi mwapezeka yakudwala matenda amene akublanta. So chifukwa chimenechi maboma onse kuno ku Malawi akuyenereka kuti apereke katemera amene kwa ana onse omwe akubwera kumene kulekera zaka 10. So kuno ku Mangochi ntchito imene tayamba lero ndipo alangizi athu onse azaumoyo ali m'midzi komanso ku masukulu osiyanasiyana opereka katemera ameneyi. Andi patula pamenepa takatuchita zinthu zosiyanasiyana cholinga choti mwina tipitise patsogolo ntchito imeneyi kuno ku Mangochi. China chomwe tachitako nchoti takumana ndi makansala omwe amakhala mu komiti ya ku chipatala kuwalongosolera kuti nawonso mwina atithandize kupitisa patsogolo uthenga wa matenda amene a polio. Komanso kuonjezerapo takhuza tikumakumana ndi akuluakulu azipembedzo komanso akuluakulu ku midzi ndi anthu ena osiyanasiyana omwe tili ndi chikhulupiriro kuti mwina uthenga kuwafikira bwino anthu amene atithandiza kupitisa patsogolo ya uthenga amene okhudza matenda a polio. Mabungwe omwe si aboma olimbikitsa ntchito za umoyo m'boma la Mangochi atsindika kufunika kuthandiza boma pa ntchito yolimbikitsa ukhondo mzipatala za boma. Polankhula pa ulendo wa ndawala ukapereka zikalata za madandaulo pa nkhani yokhudza ukhondo mzipatala za mbomali, wapampando wa mabungwewa Blessings Maulidi wati mabungwewa ndokhudzidwa ndi kuchepa kwa ukhondo komwe kukuchitika kamba kakuonongeka kwa zipangizo zothandizira kupereka madzi mzipatala zina. Sotini Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Mabungwe ena omwe si aboma olimbikitsa ntchito za umoyo pansi pa konsolo ya boma la Mangochi ati zipatala zina zikukumana ndi mavuto akuperewera kwa zipangizo zobweretsa madzi zomwe zikuyika pa chiopsezo amayi oyembekezera omwe amafika mzipatalazo kuti apeze thandizo. Pofuna kufikira adindo ndi madandaulowa, maguluwa anayenda ulendo wa ndawala kupita ku ofesi ya bwanamkubwa kukapempha kuti ofesi iwonjezere ndalama zomwe imapereka ku zipatala kuti mavuto achepe. Wapampando wa mabungwewa ndi a Blessings Maulidi. Funa kwambiri akonze ukhondo mzipatala makamaka kumalo ochirira azimayi kuti tionesese zoti ukhondo wathu, ukhondo wa mzipatala ndi wabwino kwa azimayi komanso tipewe imfa zobwera kamba ka kusowa kwa madzi a ukhondo mzipatala. Tikuyembekezera zoti akamapanga maplani awo komanso budget nkhani ya ukhondo mzipatala ikhale yoyambirira komanso izikhala yopitirira. Ndipo mmawu ake bwanamkubwa wa boma la Mangochi Rodness Mwaka ati konsoloyi ichitapo kanthu pa zapempholi. Chokoza kwambiri ma CSO za kuno ku Mangochi kukhala pansi kuganiza zoti apereke petition pa nkhani zokhudza umoyo kapena ukhondo ku zipatala zathu za kuno ku Mangochi. Ndi nkhani zoti zofunikira kwambiri feso kukanso tikuziwa kuti pena pake tikumaperewera mu nkhani za ukhondo. Ndi nkhani zoti mwina panopa mene talandira petition iyo tikhala pansi kuona kuti tizikonza bwanji mwa. Pakadali pano mabungwe olimbikitsa za umoyo apemphanso abwenzi pa chitukuko kuti athandizire boma
pa ntchito yochepetsa ena mwa mavutowa. Anthu ena mu mzinda wa Nzuzu asandutsa malo akuseri kwa mpanda wa sukulu ya ukachenjede ya St John of God ngati malo otayirako zinyalala. Izi zikuyika miyoyo ya wanthu pa chiopsezo chotenga matenda monga akolera. Modzi mwa atsogoleri a dera la Chiwanja, Joe Mwakiwenga, wati anapereka kale nkhaniyi ku khonsolo ya Mzuzu kuti ilowererepo, koma mneneri wa khonsoloyi a McDonald Gondwe wati malowo sali m'manja mwawo pa ntchito yochotsa zinyalala. Simeon Nsisha walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Malo akuseri kwa mpanda wa University ya St John of God amene anali njira yodutsapo anthu pano asandutsa malo otayako zinyalala kuchokera mu msika wa Zigwagwa ndi madera ena ozungulira malowa. Anthu ena okhudzidwa akuti izi zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo cha matenda. Ila pati madusapo zoona apa zinyalala izi zikutipa ifeyo pa moyo watu chiopsezo cha kutenga matenda like kolera hata kuputani kubuka pamenepo. Baba patinyasa chifukwa malo amene mkuwaona wawa ndi athu, koma anthu amatenga zinyalala kuzataya apapa zimene zimati mtima maso timapangaso business apa. Boma lati likuunika mwachidwi ndondomeko yokhudza chikhalidwe ndi cholinga chofuna kuteteza komanso kupereka mpata ofanana kochita zaluso akazi ndi amuna mdziko muno. Izi zikudza pomwe amayi ambiri aluso losiyanasiyana akumana ndi nkhanza komanso kuponderezedwa pa luso lawo kamba kuti ndi akazi. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Malinga ndi ya Jameson Ndalama, amayi ambiri amasalidwa kuchitiridwa nkhanza komanso kuwaganizira kuti akuchita mchitidwe osalongosoka omwe akuphatikiza ndi luso lawo. Andalama ati boma ndilodzipereka kutukula ndi kuteteza amayi omwe ali ndi luso mdziko muno, nchifukwa chake akuunikanso ndondomeko yomwe imateteza luso mdziko muno kuti idzitha kupereka mpata ofanana pakati pa amuna komanso akazi kuti nawonso adzitha kupita patsogolo ndi luso lawo. Mapolisi athu nthawi zina amapezeka kuti sakupereka sali omveka bwinobwino kuti kodi mzimayi amene akufanga za luso angathandizidwe motani. Pachifukwa chimene chiboma ali kuyunikanso ndondomeko zimene kuti ndondomeko zikhale zololera azimayi kuti azipanga luso mwabwinobwino. Tikaziwa pamenepo bomaso latengapo mbali apati kuyankha sonofunso kuti boma likutani. Bomaso latengapo mbali kukhazikitsa chithumba cha azimayi kumadera kuma constituency amene ali mdziko muno. Amayi aluso omwe anali nawo ku msonkhanowu ayamikira mkumano otere ponena kuti ukuwapatsa danga lotula nkhawa zawo, omwe ena ati pakufunika mgwirizano wamphamvu pakati pawo kuti athe kupita patsogolo ndi luso lawo. Ndimamva ululu because izizi pa desk yanga zimabwera and funso yandisangatsa kwambiri foti ndizimene kulimbana nazo kwambiri. Kuna kuti munthu kati utukuko pangecha kuti kuti tuse video kongola kumakhala kuti alipa amene akunthandiza amene akungona. Ngati ufuna ukule business yako ifike kutali uyenera umapita m'malo nkumaphunzira kumafunsa mafunso because palibe amene anafika pasogolo panda kufunsa mafunso, palibe amene angakwanise payeka. At the moment tukandi misonkhano ngati iyi ikutionesa kuti zimene timachita zimaonedwa and it's valued. Ifeyonso mmene anzathu amagwirizirana ifenso tikuyenekanso tikhale ndi mgwirizano omwewo. Msonkhano wa amayi aluso mdziko muno ndi woyamba kuchitika ndipo unabweretsa pamodzi amayi ndi atsikana aluso mu nthambi zosiyanasiyana monga za nyimbo zosokasoka, za makanema, zoluka mwa zina. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi na iso mitu yake. Nyumba ya Malamulo yavomereza dongosolo la zachuma cha boma ya chaka cha 2026 mpaka 2027 ya ndalama zoposa 10.97 trillion kwacha. Makolo mdziko muno awapempha kuti akabayitse katemera wa polio kwa anawo omwe sanadutse zaka 10. Ndipo boma likuunika ndondomeko yokhudza chikhalidwe ndi cholinga chofuna kuteteza
komanso kupereka mpata ofanana kwa ochita zaluso a akazi ndi aamuna. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana. Are you aged between 9 to 15? Your moment to shine and represent your country on the global stage has come. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, in collaboration with the Universal Postal Union, invites you to participate in the 55th International Letter Writing Competition. This year's theme is Write a Letter to a Friend about why human connection matters in a digital world. The competition is open to Malawians aged between 9 and 15 years, enrolled in primary or secondary school. Each participant